Взятка илме хӑтланнӑшӑн 2 ҫул ҫирӗп режимлӑ колонире юсанӗҫ. Шупашкарти Ленин район сучӗ тӗп хулара пурӑнакан икӗ арҫын тӗлӗшпе ҫакӑн пек йышӑну тунӑ. Федерацин хӑрушсӑрлӑх службин Чӑваш Енри управленийӗ Кирилл Викторов тата Александр Белов тӗлӗшпе пуҫарнӑ уголовлӑ ӗҫе тӗпченӗ. Следстви тата суд палӑртнӑ тӑрӑх, 2014 ҫул вӗҫӗнче ҫак икӗ арҫын хӑйсене ҫыхӑнтаруҫӑ пек кӑтартса Шупашкарта пурӑнакан пӗр хӗрарӑм патне пулӑшупа тухнӑ. Унӑн тетӗшӗ тӗлӗшпе пуҫарнӑ уголовлӑ ӗҫе чарса лартма шантарнӑ. Ҫак ӗҫе вӗсем 700 000 тенкӗлӗх хакланӑ. Укҫа-тенке хӗрарӑмран пайӑн-пайӑн 520 000 тенкӗ илнӗ. Пӗлтӗр Кирилл Викторова черетлӗ сӗтев илнӗ самантра тытса чарнӑ. Преступление унӑн юлташӗ Александр Белов та хутшӑннӑ. Тӗрӗссипе Викторов та, Белов та шар курнӑ хӗрарӑмӑн тетӗшне пулӑшма пултарайман. Вӗсем ултавҫӑсем пулнӑ. Следстви вӑхӑтӗнче айӑпланакансем тӗп хулара пурӑнаканӑн укҫи-тенкине тавӑрса панӑ. Хальлӗхе суд йышӑнӑвӗ вӑя кӗмен-ха.